ХӀара вайн АллахӀ Дала хӀара вайн белла хила болуш болу мотт а, хӀокхунах пайда эцча, чӀогӀа боккха пайда хьалуш а, доккха беркат хьалуш а, дегӀан меже ю-кх хӀара мотт а. Амма дӀахецча хӀокхо хӀун до вайна хаьаш ду, Далла хьалха вай массо а чӀогӀа йоьжна хӀокхо хӀиттор ду вайна хаьаш ду. Оцу маттаца АллахӀ Дела хьехавар. АллахӀ Дела хьехаваре дозаллаш дукха ду-кх, дуккха хьадисашка хьадуьйцуш ду-кх уьш. Оцу АллахӀ Дела хьехаварех, оцу зикрах цхьа деза зикр ду-кх, СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи алар. СубхьаналлахӀил Ӏазим алар, веза сийлахь хила волуш АллахӀ Дела шен стам боцуш долчу хӀуманах цӀена ву-кх, оцу АллахӀ Далла хастам бу-кх бохург ду иза. Вайн Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисан боху, цхьа ши дош ду, маттана ала чӀогӀа дай долуш, амма кхана долуш къематдийнахь терзан тӀехь чӀогӀа дезий хир долуш, и шиъ СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи, СубхьаналлахӀил Ӏазим ду аьлла вайн Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала ша хьехийначарах дойла. Ассалам.